Hi everyone, welcome back again. Lesson of this script, you are still continue to study. I am doing count. I am doing count. The positive sentence I am doing in ลาวค่อยกำลังเฮ็ดค่อยกำลังเฮ็ด for count. Count in ลาวต่อ Are you ready? If you are ready, let's go and practice together. Let's go. The name of the positive sentence I am doing is present continuous tense. Negative. Present continuous tense. Negative. In ลาวปัจจุบันต่อเนื่องประโยคปฏิเสธปัจจุบันต่อเนื่องประโยคปฏิเสธ so this script you are going to study the keyword is negative negative what does it mean negative ประโยคปฏิเสธประโยคปฏิเสธ next you should know the structure subject plus am is or are plus not is negative plus verb add ing plus object subject plus am is or are plus not plus verb add ing plus object อินลาวประธานบวก am is or are บวก บวก verb เติม ing บวกตัวกรรมประธานบวก am is or are บวก บวก verb เติมing บวกตัวกรรม I sure that all of you remember and clear for the structure negative sentence. Let's go. The keyword I have told you already about the negative inลาวประโยคปฏิเสธประโยคปฏิเสธ Next if you would like to know the query, you need to see, practice, make your understanding about the positive and to be negative sentences. So it is negative sentences. I do not write the positive sentences. Start from number 1. I am not working. I am not working. อินลาวคอยบอกำลังเฮ็ดเวียกคอยบอกำลังเฮ็ดเวียก next number 2 I am not watching television I am not watching television อินลาวคอยบอกำลังเบิงโทรทัศน์คอยบอกำลังเบิงโทรทัศน์ next number 3 he is not taking a bath. He is not taking a bath. อินลาวลาวผู้ชายบอกำลังอาบน้ำลาวผู้ชายบอกำลังอาบน้ำ next number 4 she is not eating an apple. She is not eating an apple. อินลาวลาวผู้หญิงบอกำลังกินมากแอปเปิลลาวผู้หญิงบอกำลังกินมากแอปเปิล next number 5 the phone is not ringing the phone is not ringing อินลาวโทรศัพท์บ่ได้กำลังดังโทรศัพท์บ่ได้กำลังดัง next number 6 we are not having dinner We are not having dinner อินลาวพวกเฮาบ่ได้กำลังรับประทานอาหารแลงพวกเฮาบ่ได้กำลังรับประทานอาหารแลง next number 7 you are not listening to me you are not listening to me or to me to sound that's okay อินลาวพวกเจ้าหรือว่าพวกทานบ่ได้กำลังฟังค่อยพวกเจ้าพวกทานบ่ได้กำลังฟังค่อย
next number 8 the children are not doing their homework the children are not doing their homework กินลาวเด็กน้อยบ่ได้กำลังเฮ็ดเวียกบ้านของเขาเจ้าเด็กน้อยบ่ได้กำลังเฮ็ดเวียกบ้านของเขาเจ้า next number 9 he is not waiting for a bus he is not waiting for a bus กินลาวลาวผู้หญิงบ่ได้กำลังรอท่ารถเมล์ลาวผู้หญิงบ่ได้กำลังรอท่ารถเมล์ next I am not washing my hair I am not washing my hair กินลาวค่อยบ่ได้กำลังสระผมของค่อยบ่ได้กำลังสระผมของค่อย stop here break here if you see watch this clip as useful and essential so please subscribe like share thank you very much for all of you follow subscribe all of my video